Są ludzie, którzy nienawidzą swoich urodzin, nie świętują ich, nie wspominają o nich, wolą wręcz zniknąć tego dnia. Ale dlaczego data, która powinna być radosna, budzi dyskomfort, niechęć lub lęk? Dlaczego niektóre osoby czują presję tam, gdzie inni czują radość? I co najważniejsze, co to zachowanie mówi o ich historii emocjonalnej i sposobie relacji z innymi? Dziś nie będziemy rozmawiać o przyjęciach, lecz o tym, co psychologia skrywa za tymi, którzy wolą spędzać urodziny w ciszy. Kiedy dorosła osoba decyduje się nie świętować urodzin, w wielu przypadkach źródło nie tkwi w teraźniejszości, lecz w dzieciństwie. Nie jest to nagły wybór ani zwykła osobista preferencja. To wynik emocjonalnego doświadczenia, które powtarzało się zbyt wiele razy, gdy nie było jeszcze słów, by je wyjaśnić. Wyobraź sobie dziecko, które z nadzieją czeka na swoje urodziny. Odlicza dni, wyobraża sobie tort, prezenty, uwagę, ale ten dzień nadchodzi i mija jak każdy inny. Nikt o nim nie wspomina, nikt się nie zatrzymuje, nikt nie pamięta. Na początku boli, za drugim razem dezorientuje, za trzecim razem coś w dziecku się zmienia. Już nie czeka, uczy się. Psychologia nazywa to wyuczoną bezradnością. To moment, w którym mózg rozumie, że oczekiwanie czegoś pozytywnego prowadzi jedynie do rozczarowania. Wtedy aktywuje mechanizm ochronny, przestaje pragnąć. Bo kiedy niczego nie oczekujesz, nikt cię nie zrani. Z czasem to dziecko przestaje prosić, przestaje robić sobie nadzieję. I co najważniejsze, przestaje postrzegać swoje urodziny jako coś istotnego. Nie dlatego, że nie mają znaczenia, ale dlatego, że ból oczekiwania był zbyt wielki. W dorosłości ta rana nie jest pamiętana świadomie. Nie ma wyraźnego wspomnienia mówiącego: nikt nie świętował moich urodzin, ale ciało pamięta. Układ nerwowy pamięta. Za każdym razem, gdy zbliża się ta data, pojawia się nieprzyjemne uczucie, trudne do wyjaśnienia. To nie jest ewidentny smutek, to raczej ciche napięcie. Potrzeba, by ten dzień szybko minął. Dlatego wiele dorosłych osób mówi: nie lubię świętować moich urodzin, nie wiedząc dokładnie dlaczego, nie czują gniewu, nie czują żalu, czują neutralność, a ta neutralność jest w rzeczywistości emocjonalnym pancerzem. Mózg nauczył się w dzieciństwie czegoś bardzo jasnego. Nie oczekuj uznania, bo ono nie nadejdzie. Więc zamiast na nowo przeżywać dawne rozczarowanie, wybiera całkowite ignorowanie tej daty. To nie jest chłód. To emocjonalne przetrwanie. I co najbardziej niepokojące, to zachowanie zazwyczaj rozszerza się na inne obszary życia. Nieproszenie o pomoc, nieświętowanie osiągnięć, nieoczekiwanie uznania. Wszystko rodzi się w tym samym punkcie. W dzieciństwie, w którym bycie dostrzeżonym nie było gwarantowane. Po dzieciństwie, w którym nie zwracano uwagi na urodziny, mózg nie tylko nauczył się ich nie oczekiwać, ale rozwinął jeszcze głębszą reakcję. Unikanie bycia w centrum uwagi. Dla wielu osób bycie obserwowanym nie generuje radości, lecz dyskomfort. Kiedy ktoś proponuje świętowanie ich urodzin, pierwszą reakcją nie jest entuzjazm, lecz napięcie. Ciało się spina. Umysł szuka wyjścia. Pojawiają się frazy typu: nie trzeba, to tylko kolejny dzień. Nie lubię zwracać na siebie uwagi. Ale za tymi słowami kryje się coś głębszego. W dzieciństwie uwaga była niespójna, czasem jej brakowało. Albo pojawiała się wraz z presją, oczekiwaniami lub krytyką. Dziecko nauczyło się, że bycie widocznym nie zawsze jest bezpieczne. Że kiedy wszyscy patrzą, coś może pójść nie tak. W ten sposób z biegiem lat widoczność zaczyna kojarzyć się z bezbronnością. Świętowanie urodzin wiąże się z wystawieniem się na widok, słuchaniem komplementów, przyjmowaniem gestów, pozwalaniem innym skupić się na tobie. I dla kogoś, kto dorastał, będąc emocjonalnie niewidzialnym, ta ekspozycja wydaje się dziwna, a nawet zagrażająca. Nie dlatego, że na nią nie zasługuje, ale dlatego, że nie wie, jak ją znieść. Psychologia wyjaśnia, że takie osoby zazwyczaj wykształcają mechanizm autoprotekcji, minimalizowanie własnego znaczenia, niewyróżnianie się, nieprzeszkadzanie nikomu swoją obecnością. Odwoływanie uroczystości staje się sposobem na zachowanie emocjonalnej kontroli. Jeśli nie ma uwagi, nie ma ryzyka. Dlatego, gdy ktoś nalega na świętowanie ich urodzin, mogą czuć się nieswojo, być drażliwi, a nawet czuć winę. To nie jest niechęć do innych. To strach przed zajęciem przestrzeni, która w przeszłości nigdy nie została im przyznana w stabilny sposób. To unikanie nie jest arogancją ani brakiem zainteresowania społecznego. To wynik lat nauki,
że bycie na drugim planie jest bezpieczniejsze niż bycie widocznym, że bycie niezauważonym boli mniej niż narażenie się na możliwe rozczarowanie. I tak urodziny przestają być świętem. Przekształcają się w sytuację, której układ nerwowy chce uniknąć, nie z powodu braku miłości własnej, ale z powodu emocjonalnej historii, która nauczyła ich się chować. Z czasem niechęć do uwagi przekształca się w coś jeszcze cichszego i głębszego, poczucie, że nie zasługuje się na bycie świętowanym. Dla tych osób urodziny nie budzą radości, lecz niewygodne pytanie, które nigdy nie pada na głos. Dlaczego ktokolwiek miałby świętować moje istnienie? No es una pregunta consciente. Vive en el fondo de la mente, moldeada por años de carencias emocionales. Cuando durante la infancia nadie hizo un esfuerzo real por marcar ese día, el mensaje implícito fue claro. Tu presencia no es tan importante como crees. Y el cerebro infantil, extremadamente sensible, lo absorbió sin cuestionarlo. En la adultez, esta creencia se manifiesta de forma sutil. Minimizar los propios logros, restar valor a los gestos de cariño. Sentirse incómodo cuando alguien organiza algo demasiado grande para su cumpleaños, no porque no lo agradezca, sino porque no encaja con la imagen interna que tiene de sí mismo. La psicología describe este patrón como una autoimagen reducida, donde la persona aprende a ocupar poco espacio emocional, no pedir demasiado, no esperar demasiado, no recibir demasiado. Celebrar un cumpleaños entonces se percibe como un exceso, algo que no corresponde. Incluso cuando alguien cercano intenta sorprenderlos, aparece una mezcla de gratitud y culpa. Gratitud por el gesto, culpa por sentir que están pidiendo más de lo que deberían. Esta ambivalencia genera incomodidad y muchas veces conduce a evitar por completo cualquier tipo de celebración. No se trata de modestia, se trata de una herida temprana que enseñó que el afecto es limitado y que recibirlo puede ser inapropiado o egoísta. Así, rechazar el cumpleaños se convierte en una forma de mantener coherencia con esa creencia interna. No soy alguien que deba ser celebrado. Pero esta sensación no nace de la realidad actual, sino de una historia emocional pasada, que sigue influyendo en cómo la persona se percibe a sí misma. Una historia donde el reconocimiento fue escaso y la validación intermitente o inexistente. Para muchas de estas personas, el cumpleaños no solo implica atención, sino algo mucho más inquietante: expectativas emocionales. Aceptar una celebración significa aceptar que los demás esperan algo a cambio. Sonrisas, entusiasmo, gratitud visible. Y para alguien que ha aprendido a contener sus emociones desde pequeño, esa exigencia resulta agotadora. Durante la infancia, expresar emociones pudo haber sido inútil o incluso peligroso. Tal vez nadie respondía. Tal vez eran ignoradas. O peor aún, minimizadas. Con el tiempo, la persona aprendió a protegerse, reduciendo sus reacciones emocionales al mínimo necesario. En la adultez, esta adaptación se mantiene. Mostrar demasiada emoción genera ansiedad. No porque no exista, sino porque no se aprendió a gestionarla en un entorno seguro. El cumpleaños, entonces, se convierte en una situación de alto riesgo emocional. Demasiadas miradas, demasiadas expectativas, demasiadas reacciones que deberían aparecer. Por eso, muchos prefieren evitarlo por completo. No quieren decepcionar a nadie, no quieren parecer fríos, ingratos o distantes, pero tampoco quieren forzarse a interpretar un papel emocional que no sienten de manera natural. La psicología explica que este patrón surge cuando el afecto en la infancia fue impredecible. La persona aprende que las emociones generan obligaciones y que es más seguro no despertar expectativas en los demás. Así, rechazar la celebración se convierte en una forma de autoprotección. Decir, no me gusta celebrar mi cumpleaños, es en realidad una forma elegante de decir, no sé cómo manejar todo lo que los demás esperan que sienta. Y aunque desde fuera parezca indiferencia, en el fondo hay una lucha silenciosa entre el deseo de conexión y el miedo a no estar emocionalmente a la altura de lo que esa conexión exige. Detrás del rechazo a celebrar el cumpleaños también existe una necesidad silenciosa pero poderosa: el control. Para estas personas, controlar su entorno emocional es una forma de supervivencia aprendida. Cuando en el pasado no podían controlar cómo reaccionaban los demás, si recibirían apoyo, indiferencia o decepción,
aprendieron a depender solo de sí mismas. Celebrar un cumpleaños implica ceder parte de ese control. Significa aceptar sorpresas, reacciones imprevisibles, gestos que no se pueden regular. Para alguien que ha construido su estabilidad emocional sobre la autosuficiencia, esa pérdida de control resulta profundamente incómoda. Estas personas suelen sentirse más seguras cuando nadie espera nada de ellas y cuando ellas no esperan nada de los demás. El cumpleaños rompe ese equilibrio. Introduce una variable externa que puede alterar su calma cuidadosamente construida. La psicología señala que este rasgo es común en personas que crecieron teniendo que madurar demasiado pronto. Al no poder confiar plenamente en el apoyo emocional externo, desarrollaron una fuerte independencia interna, no porque no desearan cuidado, sino porque aprendieron que depender era arriesgado. Por eso, rechazar celebraciones no es un acto de frialdad, es una forma de mantener intacta una estructura emocional que les ha permitido funcionar durante años. Controlar cuándo, cómo y con quién se conectan emocionalmente les ofrece una sensación de seguridad que no están dispuestas a sacrificar. Desde fuera, esta actitud puede interpretarse como distancia o desapego, pero desde dentro es coherencia. Es la manera en que estas personas protegen su equilibrio interno frente a situaciones que sienten impredecibles. Así, evitar el cumpleaños no significa rechazar a los demás. Significa elegir un espacio donde nada se desborda, donde las emociones no se salen de control y donde la persona puede seguir siendo fiel a la forma en que aprendió a sobrevivir. Rechazar un cumpleaños no significa rechazar el afecto. Significa muchas veces proteger una identidad emocional construida con esfuerzo. Para estas personas el cumpleaños no es una fecha neutra, es un espejo. Refleja expectativas, recuerdos, comparaciones y una atención que no siempre resulta reconfortante. Allí donde otros ven celebración, ellas perciben exposición. Allí donde otros sienten alegría, ellas sienten presión. La psicología explica que cuando alguien ha aprendido a regularse en soledad, cualquier evento que concentre emociones externas puede vivirse como una invasión. No porque no valoren a quienes les rodean, sino porque han aprendido que su estabilidad depende de mantener límites claros. Por eso, evitar esta fecha no es inmadurez ni frialdad emocional, es coherencia interna. Es elegir calma en lugar de ruido, control en lugar de incertidumbre, silencio en lugar de expectativas ajenas. Entender esto cambia la mirada. Ya no se trata de juzgar a quien no quiere celebrar, sino de comprender qué historia emocional hay detrás. Cada rechazo esconde una experiencia previa, cada límite una lección aprendida. Tal vez más que insistir en celebrar, la verdadera muestra de afecto sea respetar esa elección. Porque para algunas personas, el mayor regalo no es una fiesta, sino la libertad de vivir ese día exactamente como necesitan.